trouxemos essa mensagem, gente. Gente linda, vamos falar um pouquinho que esses ritmos que nós estamos mostrando aqui é produto de uma pesquisa que nós viemos fazendo, também uma pesquisa, uma difusão desse tipo de música, que é música raiz, música ancestral da Colômbia. Queríamos compartilhar com vocês. Vamos com mais uma música. Vamos também falar aqui de integrante mais de nossa banda, que é integrante muito importante também, que por enquanto estava escondido, mas vai aparecer aqui. Nossa caixinha dos artistas aqui, a famosa caixinha. Bate palma aqui para a caixinha dos artistas, gente. Aqui. De hambre y de sed, unos huyeron al monte, ¿pa' qué? Pa' poderse proteger, mataron todos los hombres, los niños y a su mujer, ya verán, ya murieron, vive tu vida, vive 100 años de soledad, vive 100 años de soledad, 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 por aquí hay grandes señales, por aquí hay grandes de tiempos precolombinos, porque hablar de la gaita es retroceder caminos, es meterse en el ayer y en la ciencia del indio, es recordar muchos tiempos que hace siglos se han ido, pero dejando la mezcla de cultura y de civismo. Es el fuego de mi cumbia, es el fuego de mi raza, un fuego de sangre pura que con lamento se canta. Un fuego de sangre pura que con lamento se canta. Un fuego de sangre pura que con lamento se canta. Un fuego